Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára duniyar tamam zedún ze honó zagar mazé añárar Rohingya koum ókkol asé, yá duniyar zedún añárar musolman ókkol asé, yá fura duniyar tamam organization, zedún world or mazé countries ókkol asé, duniyar e hotá añára message dito sair. Añára e jamaat ibá uggwá Rohingya jamaat. Añára yián mazé ziín boiccí de así, iín fura 12 lak Rohingyattún cúnida cúnida basí basí óre ulamaye keram ókkol, Cékul Hadis ókkol, héndilla mastor sáb hazarat ókkol, cif mazi ókkol, hed mazi ókkol, dhoóñr dhoóñr decór mazé accíl de koumor murubbi ókkol, beggúnottún cúni cúni loiyóre tokriban 200 foijjonto Rohingyar cántir adde repatriation or babote báfa sinta goríbolla uggwá komiti bainde. Hé komiti ibár nam óilde RCPR. Te ibár komitir nam óilde ibá, mani mutamut kúlasa, ibár de asé kúlasa, baittat mazé óile Rohingyar uggwá peace komiti ibá. E jamaat óiye kemp or mazé Rohingyar re cántir sáte rakíyore, añára Rohingya koum házar bosór lóti Arkanor mazé zindigi gorí aiyír, añárattú nizor hók kán loiyóre, oinno koum ókkol zeéndilla niki Bormar mazé zindigi goré nizor right loiyóre, añára yó nizor right tán loiyóre Arkanot zaiyóre, keéngoríyore añára zindigi gorí faijjúm, bosóbas gorí faijjúm, e hotágan añárar jamaat ibár, añárar party ibár de asé moksód, añárar yián target. Añára Myanmar nangya muwaiya fataiya za, añárare forcibly displace gorí, dui kisimor plan gorí, systematically genocide, practically genocide, dui dóronor genocide gorí añárare forcibly mount goijjé de aijja 8 bosór, Rohingyattu aijja Mogoribottu giyé goi. Bormattún añára nangyan sáre tóngsu goijjúm de no. Añárattún lingle gorí, mathiya nese gorí, luya damiya thai goijjé de inore, añárare diya foribó de, añára ín kúzir de. Arkanor zominor Rohingya tákiyore, aiccí de zaga yíanore, añárare bol gorí mount goijjé de yíanore, duniyare añára bisar dir. Duniyai añárar sáti táibo, añára añárar sáti táikkúm, añárar fúañti Kúda táibo. Incálla añára kamiyabir dorozat foóñiccúm. Duniyaidarit añárar zedún de asé añárar koumolla, Rohingyalla, onora báfa sinta goródde asé, bekkúnore añár torfóttu yián request, añára saidde Arkan, añárare onora bidecór ikká no saiyó, añára bidec zoiya no, añára Arkanot zoiya, Allar waste añárare bidec loi zaibálla, onora mehénnot no goijjó, añárare Arkanot di feçaibálla, onora añárar fúañti mehénnot goró. Añár dec óilde Arkan, Arkanot aññí hoiyí, oinno lumiyo zedún asé, un bekkúne dheén dhuakkuare bekkúnolla asé, endilla dheén dhuakkuare. Añáttu no báfa foribó, cenole yáde yame. Me yálo mo pibu. Yágo yame, pile piyame. Mo pilo lo me yágo. Añára yó uggwá zat to. Añára yó uggwá lumiyo to. Añára to terise no. Añára yó luza to. Añára yó luza to ide to. Onora báiyain zedún asó, bekkún añárare yián be ki goró, bála nozore Arkanot zai fari de yián beso. Duniyar insán hísabe añára zonoráttu zindabad gola fendila goriba. Añárar fuain suaindor elomor tamam zedún zindigi goró de keda soro saman asbab zoriya asé, beggín añára cún cún gorí de tolla buli ore, añára nizor decór hókkan loi nizor decót zaibálla sair. British accíl de somot mazé añára Bormat accílam de yián, añára Bormar mazé de asé, mani, beggún de asé óiye de yián, tákilam de yián, British government goba añárar. Borma de faiyé de sali añctó de na. Borma no óibar agottí, héçe British accíl. Britishor agottí de age bacágiri accíl. Híyottor maze arekbar asé, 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 kisím kisím tokka ókkol aiyóre baade, tar baade azad faiyé de. Ziyán de asé Rengunor maze Wenji Miya Appu buli hoó, Gaiyum buli hoó, híyanor maze de asé, gare onsai goru de maijje de, hér bútore musolman asé de noni añárattí. Duniyar maze insán hoó de bekkún insán. Héçe ze mani dórmo forok de, insánor dóilla gorí, tuáñra zeéndilla de asé, cánti babe roiyó, añárattú táite cánti illa buli arzú nai ni. Rohingya hoó de yián, Rohingya hoó de lofzó ibá Arkanor asóli bácinda óne noó. Iín de asé kashamse fi nisfin nahar. Thík duijja roizottor maze bilor tarif gorá no foré, bil honó dahá diya no foré. Arkanor asóli bácinda Rohingya de yián misu mosu no zane de honikka nai. Gator bútore fiñára eddo zane. Rohingya Arkanor asól bácinda de yián. Aijja 6 macór de kemfo nerafot ói giyé goi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. E ettefak ibá loiyóre añára zeén kemfo nerafot diye Allaye, añárar átor maze kemfore nerafot gorí faijje, e Allah ibáye saile añárar átor duara Arkano azad óit fare, incáallah. Ei hísabe añára fura koumore hotá request gorí de, añárare onora dile jane modot goríyore, añáralla dua gorí, añárar sáñt dibolla acá gorómor. Incáallah añára fura koum bekkúne ettefakor sáte azadi loiyóre nizor decót zaibálla añára bekkún ready, onora añárar jane male modot goríbálla acá gorí. Añáráre tinbar lóti ya Bangladecór mazé añáráre by force loiyóre endilla zulumor sáte Bangladec duñraiyé dé eçé sairbar óiye. Añára Bangladecór government ore, endilla UN ore, international community re, endilla Europe asé, endilla OIC Islamic country asé, ASEAN dec asé, añára hárattú hára añárar decór mazé añára zaibálla añára sair. Mog, Borma, Hindu, Borgua, e sair zat loiyóre añára ekkána beci dake maikká zukká. Añáráttu larai tarai dhoóñr endilla ekkán fáçafaçi haçahaçi dibar añáráttu arzu tamanna yían nái. Hári no faittá añára ikká no zaiyum. Onora fura duniyaire añí hotá zanaitó saidde, aijja añára Arkanor zominor mazé Hozrot Umor rodiyallahu taala anhur helafotor zomanar lóti musolman añára accílam de, Rohingya accílam de. Añárar fúañti ziín dúra baindá murung accíl, e murung Arkanor zominor, Bormar zominor foóila hókdar de añárar fúañti. Eén hodún koumoré aijja Buddhist dórmo olaye genocide gorí, aijja añáráre tin sair bottor foijjonto Bangladecór zominor mazé añáráre refugee banai raikké dé, ér bútottún aijja sálla lagatar 8 bosór foijjonto refugee añára boni así. Acá gorír onora añárar message ore fúniyóre zoldittú zoldi e Rohingyare Arkanor zominor hókdar bana dibálla, zedún gora foré edún goríbálla onora toiyar óiba buli añárar torfóttu onorare arz gora zar. Zuún niki decót bidecót añára Rohingya ól asó, eçé zedún niki asé, añárar mazi hédmazi ókkol, éilla mainno oinno bekti ókkol, alem hozrot ókkol, walla billa talla eçé asé dé mukkún koumor fikirot aiccé dé, hono moksodot aiccé dé no, hono ke zedún Rohingya decót bidecór mazé asó, ibá beggún onora zedún asó, onda asé, beggún ibár mazé aijjó buli acá gorír, unor fikir moksod cúdu ekkán, ekkán óilde Arkan, Arkanor mazé añárar hók añára keéngori faiyum, añárar hókot añára keéngori zaiyum, añárar decót añára keéngori zaiyum, yián olla buli óre. ကျွန်တော်တို့မှာ တခြားနိုင်ငံတွေမှာ ဘယ်လိုဆန္ဒရှိသလို ကျွန်တော်တို့မှာလည်း ကိုယ့်နိုင်ငံကို ကိုယ်လိုချင်တဲ့ဆန္ဒရှိပါတယ်။ ဒီဆန္ဒအတိုင်း ကျွန်တော်တို့ကို ယူသွားနိုင်ရင် ကျွန်တော်တို့ လူမျိုးစုကို ယူသွားနိုင်ရင် မြန်မာနိုင်ငံအတွက် အရှုံးရှိမှာမဟုတ်ဘူး။ အမြတ်ရှိမှာ။ We call upon the international community to take decisive action